Aferin. İyi. İyi. Sık. Aferin. Sol. İpe değme. İpe değme. İpe değme. Aferin. Ayaklar aktif. Karın aktif. Evet. Aferin. Karın aktif. Bacaklar aktif. İyi. Aferin. Sado. Benim solda çalışsak mı biraz ha? Oğlum hadi. Siz lapaları değişin. Murat, sen lapayı ona ver. Hadi değişin bakalım, devam edin. Ne abi ya? Varsa Şahin yoksa Şahin abi. Ben anlamadım ki. Yaman Hoca gelsin ben konuşacağım ya. Dön geri, dön geri. Aynen öyle. Stop! Haydi Şahin'e. Haydi. Devam et. Alo. Yaman hocam hayırdır ya? Sen böyle geç kalmazdın. Ha. Tamam. Diyorsun. Tamam hocam sen merak etme. Sen merak etme bende. Bende. Gençler hadi kazanız mübarek olsun. Mekan bugün bende. Mekan Hado'da. Bugün harika antrenman yapacağız çocuklar. Hadi tamam çalışın. Hadi oğlum. Yandın oğlum Şahin. Bütün gün sol çalışacak. Hadi bakayım. Bak mis gibi sucuklu yumurta koktu. Kim yaptı acaba ya? Ben almadım baba vallahi. Ne var? Niye öyle birdenbire durdunuz? Ne oldu? Güneş'in baba odasının musluğunda sıkıntı çıkmıştı da Fırat'la beraber onu tamir ettik. Oğlum güneş gelmeden ben onun musluklarını her şeyini tamir ettim, onardım. Aa musluk diyor. Hangi musluk o ya? Hallettik baba. Dur bir dakika. Hiç sıkıntı kalmadı baba. Maşallah öyle bir sıkıntı kalmadı. Bitti çözdük yani. Sen sucuk mu yedin lan? Ama ya hani baba sen de ya. Boksör burnu değil maşallah yani aşçı burnu seninki. Sucuklu yumurta yaptınız değil mi siz? Hocam kahvaltıda mı yapmayalım? Yapın evladım yapın da merak ettiğim şey... hem sucuklu yumurta yerken hem o musluğu nasıl tamir ettin? Eli çabuk. Baba sana ne ya? Rahat bırak adamları. Dur. Bu çantalar ne? Ama yani sen de baba ömrün boyunca beni merak etmedin. Çantayı mı merak ediyorsun ya? Evet merak ediyorum. Açın bakayım. Ha yakalandık. Ne var? Ben itiraf ediyorum. Ne? Hocam. Bomba var. Salonu patlatacağız. Kes! Terbiyesiz bir de dalga geçin. Yürü! Hayır. Tövbe. Bak gözüm üstünüzde ha. Neyse bunlar bir şey çeviriyorlar bak. İşi böyle matrağa vurdular. Espri yaptık zannediyorlar ama bunlar bir şey yapıyorlar. Yok baba yok gel. Yok yok yapıyorlar. Günaydın. Günaydın. Hadi ayakkabılarını giyelim. Çıkıyoruz. Nereye? Sürpriz. Babama gideceğim yoksa evime mi gideceğim? Ben bilmem. Sürpriz. Bu sol güçlenecek Şahin'im. Sol. İyi. Bravo. Hadi sol. Sol. İyi. Aferin. Kadri abi. Birazcık da bizle mi ilgilensen diyorum. Sabahtan beri Şahin'i çalıştırıp duruyorsun. Ne oldu? Kıskandın mı lan? He? Çalışıyorsunuz işte oğlum. Çalışıyorsunuz. Murat, Kerem'e lapa tut. Hadi. Ya lapayı Murat'a kim tutsun peki abi? Nadire kim tutsun? Eşref'e kim tutsun lapayı? Hem Yaman Hoca bunu duyarsa ne olur biliyor musun? İyi. Hadi bakalım. Torba. Gel. Şahin'e lapa tut bakayım. Gel koçum. Gel tosunum. Dur lan. Lan ringi çökerteceksin. Görelim bakalım maharetini. Haydi. Bu ne hırs oğlum? Ha? Torbaya mı vuruyorsun, bana mı vuruyorsun? Derdin ne? Amacın ne? Bilmiyorum. Ama Şahin'den uzak dur. Tamam mı? Bu senin harcayabileceğin adamlardan değil.
Bana demedi deme. Cam göz. İndirebilecek mi sizce Kafkas? Olmadı seni çıkarırız karşısına, meseleyi kökten çözeriz Duman. Ne dersin? Siz bilirsiniz. Cam göz Kafkas'a yeter de artar, merak etme. Ama yine de işimi şansa bırakmayacağım bu sefer. Bu nedir Tansel Bey? Bak. Ama dikkat et, fazla kurcalama. Can göze ver, ne yapacağını bilir. Ondan sonra görelim bakalım. Büyük dövüşçü, efsane boksör Kafkas. Umarım kolunu kaldıracak dermanı bulabilir. Al babacığım. Nesli, bu Zafer'le Fırat bir haltlar çeviriyor. Musluk bozukmuş da tamir ediyorlarmış da ben yer miyim? Yok baba ya, evham yapıyorsun. Kızım ne evhamı? Gördün işte. Beni görünce böyle hani böyle ışığı vurursun da tavşan kala kalır öyle kaldılar. Tamam. Hem sucuklu yumurta yiyecekler hem de şeyleri tamir edecekler. Muslukları tamir edecekler. Nasıl olacak o iş? Gördün işte. Ne var çantada dedim kaldılar. Bakayım dedim. Espri yapıyor bir de. Bomba bu. Yok bunlarda bir şey var. Bunlar bir şey çeviriyor bunlar. Organize bunlar. Sen de bir işler karıştırıyorsun. Evet. Basri'yi aramalar, Serhat'ın kapısına dayanmalar. Kızım ben onlara yardım etmek için yapıyorum bunları. Aynı şey mi? Diyelim ki bulduk gizli tanığın kim olduğunu. Ne yapacağız? Tepesine ineceğiz, tepesine. O gidip ifadesini geri alacak. Biz de paşamı, Güneş'i geri alacağız. Bununla bitse iyi. Bizim asıl o doktora haddini bildirmemiz lazım. Her şey onun başının altından çıktı ya. Ha Basri geldi. Basri gel oğlum. Merhaba Gel. Yaman amca. Gel otur. Aslan Basri. İyi günler. İyi günler, iyi günler, iyi günler. Kahve yapayım mı Basri? Sağ olun Nesli. Eve geçeceğim. Acelem var. Yo içersin. Sade içer. Teşekkür ederim Yaman Bak amca. ağzımı sürmedim. Al şunu iç hadi. Çok Hatırım teşekkür ederim. Benim eve gitmem gerekiyor. Peki ne oldu? Bir şey öğrenebildin? Bugün Evet. sizin tanık konusunu soruşturdum da Ha. onu söylemek için geldim. Bak hadi söyle. Yok Yaman amca. Gizli tanık olduğu için ismini vermiyorlar. Bizzat savcının kalemine bile sordum. Beni kovmaktan beter ettiler. Ya ben sana dedim baba, bu öyle kolay bir iş değil. Nesli hangi işimiz kolay? Güvendiğim dağlara kar yağdı ha? Biz gene kaldık el ele baş baş. Sana canım feda Yaman amca biliyorsun. Ama elimden gelen bu kadar. Sadece bir ara kadının kim olduğu değil de ne söylediği önemli dediler. Belli ki ifadeyi veren bir kadın. Elinize sağlık. Kardeş, sen iyi birine benziyorsun. Bak diğerleri gibi değilsin. Bana yardım et ha. Ablacığım, 3 gündür gördüğün herkese aynı şeyi söylüyorsun. Boşuna nefesini tüketme. Burada senin kaynına kimse bilmez. Ya bari bir bu saçımı falan yıkayayım. Bitleneceğim bu delikte. Tabii. Ben şimdi jacuzziyi hazırlatıyorum. Sen otur. Su ısınınca haber vereceğim ben sana. Tamam. Aman iyi be. Vicdansız ayı. Tansel zibidisi de zaten buradan çıkayım göstereceğim ona gününü. Allah'ım ya Rabbim ya of. Bari bir camdan bir şey açın, burada nefessiz kaldım ben. Geberip gideceğim havasızlıktan, o olacak. Kime diyorum? Baba annem nerede? Kızım 30 defa sordun ya. Bilmiyorum diyorum yavrum, bilmiyorum ya. Neyini anlamıyorsun, anlamıyorum ki. Bundan sonra artık sen mi bırakacaksın bizi okula? Hayır kızım,
Anneniz gelecek, yine o götürecek, tamam? Peki ya ne zaman? Bilmiyorum oğlum. Ne zaman, nerede, ne oluyor bilmiyorum. Haberim yok, tamam mı? Konuşmadınız mı hiç? Ne zaman geleceğini söylemedi mi sana? Konuşmadık kızım. Bilmiyorum. Ne zaman geleceğini de bilmiyorum. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Bilmiyorum. Giy şunu. Küstük mü? Hı? Babaya küstün mü lan? Gel öp bakayım. Aferin. Gel kızım sen. Aferin. Siz şimdi bunları hiç kafanıza takmayacaksınız, tamam mı? Anneniz yakında gelecek zaten. Her şey normale dönecek. Siz okulda güzel güzel öğretmenlerinizi dinleyeceksiniz. Tamam? Hadi bakalım. Yürü. Ne oluyor be? Cam Gözle Kafkas'ın maçı. Ne olur sence? Birader ben boş oynamam biliyorsun. Adını koyalım şunu. Para mı kaldı be? Kafkas'ı kafeste düşürecekler diye bastık bütün parayı kuleye. 2 maçta 1500'lük etti bizi Kafkas. Harbiden he. Herif sıkı çıktı. Ama Tansel Bey bu defa işini garantiye alıyor. Sen borç harç bir şeyler ayarla, basacağım göze. Ben daha Kafkas'ın karşısında bahis oynamam birader. Sağ solu belli değil onun. Duman abi konuşurken duydum. Duman Cam Göz'e bir iğne verecek. Kafkas maç başlamadan iğne yiyince şirazesi kayacak. Ondan sonra ruhuna Fatiha. Harbi mi lan? Tansel Bey'in kesin talimatı var. Bu sefer o iş bitti. Kafkas bu maçtan sağ çıkamayacak. Tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Keşke gelmeden babanı arasaydık. Olsun, bir şey olmaz. Hem ben sana demiştim saksının altına koymuştur diye. Artvin'deyken de böyle yapardı. Annem rüyama gelince rüyamda kapıda kalmasın diye. Ben isterdim babamdan, o da koyardı. Annem rüyama geldiyse beni bulamamıştır, üzülmüştür. Hadi içeri girelim de babanı arayalım. Çok güzel olmuş evimiz değil mi? Beğendin mi? Evet, çok beğendim. Çok güzel olmuş. Babam Muzaffer amcamlar hazırladılar. Bak, oyun konsolu bile var. Oynayalım mı? O perde ne? Babam bana sürpriz hazırlamış. Evet, ne kadar güzel yapmış. Bak, gemi var. Balıklar da var. Aynı deniz gibi olmuş. Istakoz var. Güneş.
Ne oldu bir tane? Hiç. Ama niye üzüldün şimdi? Bak baban ne kadar güzel yapmış burayı. Çok güzel olmuş burası. Buna mı üzüldün? Hiç kalamayacağım ki ben burada. Oyuncaklarımla da hiç oynayamayacağım. Babamla da hep ayrı yatacağım. Biliyorum. Hayır. Bak bakayım sen bana. Sana söz veriyorum en yakın zamanda kavuşacaksın babanla. Anne rüyana geldiği zaman seni burada uyurken bulacak. Gerçekten misin abla? Evet gerçekten. Söz veriyorum. Hadi şimdi arayalım babanı. Sanırım ikimizin de ona bir özür borcu var. Affeder mi beni babam? Affeder tabii. Niye affetmesin? Baban seni her şeyden, herkesten çok seviyor. Ben de onu her şeyden çok. Arayalım o zaman hemen babanı. Efendim? Merhaba, müsait misin? Müsaitim, dinliyorum. Biz Güneş'le sana bir sürpriz yapmak istedik. Evinize geldik. Şimdi içerideyiz. Gerçekten mi? Evet, seni bekliyoruz. Tamam, hemen geliyorum. Tamam, bekliyoruz. Hemen geliyor baba. Bak burada yelken varmış. Allah'ım ben nasıl bir şeyin içine düştüm böyle ya Rabbim. Resmen cinayet bu. Tansel'le temasım öğrenilirse beni cinayete ortak bilecekler ya Rabbim. Ay Serhat bu sefer kesin boşayacak beni. Ne yapacağım ben, ne yapacağım ben? Ah kafasız Mücella, kafasız Mücella. Neyse tamam. Sakin ol. Hem düştüm tamam. Ay İfrat abi öldürecekler. Göz göre. Ay benim ona haber vermem lazım. Benim bir şekilde ona haber vermem lazım. Ne yapayım ben şimdi? Allah'ım ne olur bana yardım et ya Rabbim. Ne olur Allah'ım şuradan bir çıkayım. Bizimkilere bir haber vereyim. Yemin ediyorum kurban keseceğim. Akşam için bütün hazırlıklar tamam mı Duman? Evet Tansel Bey. Her şey tam olarak istediğiniz gibi. Güzel. Herhangi bir sürprizle karşılaşmak istemiyorum Duman. Merak etmeyin. Tansel Bey, bilmek istediğiniz bir konu daha var. Suna Hanım. Ne olmuş Suna'ya? Bizim çocuklardan haber geldi. Güneş'i alıp Fırat'ın evine gitmiş. Şu an orada. Tansel Bey, bir emriniz var mı? Müdahale edelim mi? Yok Duman. Bir emrim yok. Bırakalım baba oğul son saatlerini geçirsinler. Çok acıksın ya. Ulan Fırat idman yapıyor. Ben yoruluyorum yemin ederim. Fırat boksa mı döndü? Yani tam olarak öyle değil ama dönse fena olmaz değil mi? Adam 7 yıldır tek bir antrenman yapmadı. Çalışmaya başladık sanırsın dünden yemiş yani. Hayırlısı. Nur Gözlüm, bu meymenetsizliği neye borçluyuz acaba sabah sabah? Hı? Söyle bakayım. Söyle. Zafer. Bir şey var ama sana söyleyip söylememekte biraz kararsız kaldım. Canını sıkmak istemiyorum çünkü. Ya senin canını sıkan şey benim yüzümü güldürür mü? Söyle. Babamlar... Bir çocuk var. İlla onunla görüş diyor işte. Görüştün mü?
Zafer. Benim gözüm senden başkasını görür mü hiç? Babanın istediği şey ciddiyetse eğer yakında çalacağım onun kapısını ben. Merak etmesin. Ama o çok yakında olmasın. Çünkü bu kafes dövüşü muhabbetinden birazcık soğuk yapıyor. Onu hiç bahane etmesin, anladın mı? Elimizde kapı gibi mahkeme kararı var. Kapandı o konu. Bu gece bu mevzu bitecek zaten. Tamam, bak bana. Böyle uzaklara dalma. Şş, tamam, bak bana. Bende kal. Ah, böyle. Benim adım Bay Istakoz. Kıskaçlarımla senin kulaklarını gıdıklamaya geldim. Güneş. Baba! Oğlum. Gel lan buraya. Aslan oğlum benim bir tanem. Özür dilerim baba, affet beni. Keşke annemin yerine sen kumru olsaydın demiştim ya. Yalan da, affet beni. Küsme bana. Ya ben sana küser miyim hiç? Gel bakayım buraya. Sen benim bir tanemsin. Canımsın, her şeyimsin. Asıl sen affet beni oğlum. Gelip alamadım seni. Olsun, ben kızmadım sana. Bak ben geldim zaten, kavuştuk işte. Sana bir sır vereyim mi? Ver. Bu hayatta en çok seni seviyorum. Kendimden bile daha çok. Ben de seni çok seviyorum. Akif. Merhaba Tansel Bey. Ne işin var senin burada? Etrafımda dolaşmayacaksın demedim mi sana ben? Tansel Bey, mecbur kalmasam gelmezdim. Durumlar çok karışık. Son kez bana yardım etmenizi istiyorum. Akif, ben sana yapabileceğim en büyük yardımı yaptım. Bak hala yaşıyorsun. Lütfen, bana son kez bir destek çıkın. Lütfen, kumarda çok kaybettim, üstüne borçlandım. Adamlar peşimde, kapıma kadar dayandılar. Lütfen, son kez sizden bir 250 bin lira rica ediyorum. Ondan sonra söz. Bir daha asla karşınıza çıkmayacağım, söz. Akif, biliyor musun ben hiç iyi bir iş adamı değilim. Bakma servetime, gücüme. Hesaptan kitaptan anlamam. Şimdi düşünüyorum da seninle bu aramızda olan meseleye onca para akıtmam çok aptalcaydı. Bütün bu konuyu 2 liraya çözebilirdim. Bir mermi fiyatına. Lütfen. Son kez bana bir destek çıkın. Lütfen son. Tamam Akif. Sana son bir şans veriyorum. Bak ama son. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi defolup gideceksin ve bir daha gözükmeyeceksin, tamam mı? Al sana son şans. Peki Tansel Bey. Siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Öyle olsun Tansel Bey. Benden günah gitti. Sen şuna bir bak, aç mı susuz mu? Ben de bir helaya gideyim. Abla. Abla. Baksana bu telefona ya. Aç şu telefonunu artık, aç.
Gördün mü kadın? Duman abi. Duman abi öldürecek bizi, mahvedecek. Kızı bulmamız lazım hadi. Evet. Menemen hazır. Hadi bakalım. Menemen en sevdiğim. Çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık. Sağ ol, teşekkür ederim. Ha. Yarasın şampiyon. Sen ne yapıyorsun Suna abla? Ne oldu? Ne yapıyorum ki? Menemen öyle yenilir mi hiç? Bak böyle üzülsün. Ama şampiyon haklı. Bu böyle yenir. O zaman bir parça ekmek ver bana da. Nesli, bu güneşin sesi değil mi? Yanlış mı duyuyorum? Evet. Baba güneş gelmiş. Bak böyle yapacaksın. İşte öğrendin raconu. Gerçekten hayatımda yedim en güzel menemen. Afiyet olsun. Oğlum yavaş ye, yavaş boğulacaksın. Bir şey olmaz. Bak ağzında yemek varken konuşma misafirin yanında. Ben bakarım. Yavaş yavaş dikkat et. Oğlum yavaş yavaş. Yaman dedem, Neslihan ablam. Paşam benim, paşam benim, paşam benim. Çok özledim sizi. Biz de seni çok özledik. Nasıl geldi? Temelli mi geldi? Yok hocam. Suna getirdi sağ olsun. Bunun ne işi var burada ya? O getirdi beni. Hem odamı gösterdi, babamı da o çağırdı değil mi baba? Evet oğlum. Aynen öyle. Sağ olsun. Çok güzel ya. Yani bir de ayaklarına kırmızı halı sermediğimiz kaldı. Nesli. Ne var baba? Yalan mı baba? Yani önce aldı çocuğu bizden kopardı, şimdi de getirdi şirinlik yapıyor. Yok ya. Sakin ol Nesli. Benim misafirim. Nesli. Böyle de hiç olmadı ama paşam. Doyamadık sana. Üzülme Yaman dedem. Evimizde yakında kalmaya başlayacağım. Suna ablam söz verdi. Değil mi Suna abla? Evet Güneşciğim. Güneş. Gel. Of. Seni çok seviyoruz. Bunu unutma, tamam mı? Ben de sizi çok seviyorum. Zafer amca benim yerime öp, tamam mı? Olur, öperim. Hadi bakalım bekletmeyelim. Yakında görüşeceğiz değil mi babacığım? Merak etme. Hem de çok yakında. Hadi bakalım. Bak. Çok mutlu ettin beni. Çok sağ ol. Biraz geç kaldım ama. Geç kalmanın pişmanlığının ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Keşke ben de senin gibi hatamı telafi edebilseydim. Kendine çok dikkat et. Güneş'in bu hayatta babasından başka kimseye ihtiyacı yok. Eğer sana bir şey olursa o yıkılır. Oğlun için kendine çok iyi bak.
güzel bir gündü Suna abla. Çok teşekkür ederim. Benim için de çok güzel bir gündü Güneşciğim. Çok yakında babanla tekrardan buluşturacağım sizi. Oley! Oy. Canım benim. Abinin katili olduğunu unuttun. Destek olduğun adamın gerçek yüzü. Birazdan yine dövüşecekmiş. Bana inanmayacağını biliyorum. İstersen gidip kendi gözlerinle gör. Ne oldu? Kötü bir haber mi geldi? Yo, önemli bir şey değil Güneşciğim. Kendine çok dikkat et. Güneş'in bu hayatta babasından başka kimseye ihtiyacı yok. Eğer sana bir şey olursa o yıkılır. Oğlun için kendine çok iyi bak. İçerisi mahşer alanı, yemin ediyorum mahşer. Azman dolu. Senin bu üstündekiler de fişek gibi oldu ha. Adamın yanına gidelim mi? Teşekkür ederim. O kadar üst baş verdi. 5 kuruş vermedik. Ne rahatlık. Geçen sefer ödüm patlıyordu bu cam gözden. Kafkas geri döndü kardeşim. Bundan sonrasını onlar düşünecekler. Ben Fatiha'mı hazırladım. Zumzuğu çakınca amin diyeceğim. Hadi bakalım. Sen kimsin çocuk? Kafkas. Anan kim, baban kim? Anam, babam, yerim, yurdum, her şeyim Güneş. Oğlum. Oğlan için. Bunlara gerek yok Durman. Ben zaten halledeceğim Kafkas'ın işini bu gece. İşimizi şansla bırakamayız Cangöz. İlacın etkisini göstermesi birkaç dakika sürüyor. İğneyi zehre batır. Bandajına sakla. Ve kafese girer girmez yap şu iğneyi. Anladım, rahat ol sen. Vallahi hocam sen ne desen, yani ne yapsan haklısın. Ama ben de diyemedim ki hocam. Bütün bu kötülükler benim karımın başının altından çıktı diye. Ha diyemedim ki yani benim karım abimle çocuğunu ayırmak için. Diyemedim hocam, diyemedim işte. Kusura bakma. Ben de düşünmeden etmeden sana fazla yüklendim. Ben öyle bir şey yapabilir miyim hocam ya? Abim o benim. Yani abim benim her şeyim hocam. Anam, babam, kanım, canım her şeyim yani. Tamam üzülme. Oldu bitti geçti gitti. Ya peki bu mücelladan bir haber yok mu? Bir telefon, bir mesaj değil mi baba? Bana soruyorsun kızım. İşte kocası burada. Ona sor. Yok hocam yok. Bak yokmuş. Arıyorum, ulaşamıyorum yani. Ulaşamıyor. Yaptığını biliyor tabii. Geri dönse başına ne geleceğini de biliyor. Ah be kızım ya, ah be Mücella ya. Ya hadi beni bıraktın da şu 2 tane çocuğu nasıl bırakıyorsun sen ya? Kapı. Baktım. Bak bakalım. Nasıl? Hayırdır? Hayırdır? Baba! Ne var? Serhat yetişin! Mücella! Serhat! Ne oldu? Ne oldu? Kim yaptı kız bunu sana? Mücella! Fırat abi! Ne oldu Fırat'a? Kurtarın onu! Kurtar! Ne oldu kızım? Konuşsana! Öldürecekler onu. Ne? Mücella kim öldürecek? Kim öldürecek? Çabuk söyle! Mücella! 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 Ne oluyor? Anlamadım ki hocam. Tut. Şuna 220 çak. Başım ağrıdı sesten vallahi. Hadi çabuk gidelim. Hadi.
aç bakayım gözünü güzelim. Ha? Ne dedin aşağıda? Kim öldürecek, kimi öldürecek güzelim? Bir anlat bakayım tane tane. Dur. Güzel. Kızım konuşsana. Fırat nerede? Kafeste. Kafes. Hile yapacaklar. Ne? Hile yapacaklar. Ha, hile demiş, ben yine anladım. Konuş. Öldürecekler Fırat abi. Hocam. Ne? Öldürecek. Konuşurlarken duydum. Hile yapacaklar, öldürecekler onu. Hemen ara abine. Ne duruyorsun? Telefonu. Aşağıda. Söyle bakayım kim öldürecek yavrum? Anlat bir tane tane şunu ya. İlaç verecekler. Kim? Ambulans! Doktor çağırın lan! Kafkas! Çekil! Fırat! Başını yana çevirmemiz lazım. Tamam. Ambulans çağır hemen. Ambulans! Hemen. Ambulans! Ambulans! Hadi! Kafkas! Kafkas kendine gel lan! Kafkas yapmasın. Kendine gel lan! Kado! Ambulans lan! Tamam. Tamam geliyor ambulans geliyor. Ambulans geliyor. Aç şunu, aç şunu. Aç şunu! Allah kahretsin. Ulan Kado! Ne zaman işimiz düşer yok olursun. Yer yaralar içine girersin. Git. Takmıyor. Çekmiyor telefonu. Ne demek çekmiyor? Ne demek çekmiyor? Uğraş biraz ha.
hesap var. Acılara garip kendini buldun sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun sandığın aşkta hep bir tokat var.